Lavadora LG en centrifugado. Presenta un ruido fuerte. Acompáñame a ver qué tiene. Hemos sacado la tapa. Ok, ya sacamos el plato y sigue teniendo el mismo ruido cuando jala el motor. Lo siguiente que vamos a hacer será sacar el tambor para ver qué está pasando. Ok, aquí hemos levantado la tapa, le hemos quitado el anillo y la hemos puesto a centrifugar y no está teniendo ningún tipo de ruido extraño, está sonando bien. O sea, le hemos quitado eso de allá. Ok, ahora la estamos probando en el centrifugado, minuto 7, con el plato, pero sin el anillo. Y se detiene por el presostato que activa el movimiento de esto y le volvimos a colocar el anillo y volvió el ruido. Entonces de esta manera hemos no solucionado, pero sí encontrado que el problema está es en el anillo. El anillo. Es un poco raro este caso es extraño. Entonces, mi gente, como dice el meme por ahí, ¿se te quitó o no se te quitó la falla? Vean a continuación cómo quedó el problema resuelto por una pequeña vibración. Cabe destacar que a este equipo se le cambió la transmisión, el plato y la tuerca. El tambor no estaba flojo, por si acaso.